Allinllachu wawqi paniykuna, imaynallan kachkankichik? Allin yaykusqa kaychik Rutas en Quechua canalman. Kunanqa Ayacucho llaqtapin kachkanchik. Kaymanqa hamurqanchik Semana Santapaq. Kunan tutaqa Toro Velaymanmi risunchik. Kayqa kanqa Raymi tukuy Huamanga llaqtapi, aswanqa kay Ayacucho llaqtapi. Toro Velaypaqqa llapa runan lluqsinqa tusuq kay Huamanga llaqtapi tusuq runakuna, hinallataq huk llaqtakunamanta hamuq runakunapas. Toro Velaypiqa llapa runakuna, wayna sipaskuna upyanku, tusunku tukuy tuta. Hinallataq qhawasqanchikman hina kay lukuturu purikunqa hinaspa runakunata turyanqa, asichinqa. Chaykunawanmi runakuna kusikunku tukuy tuta Toro Velaypiqa. Tusunaqa kanqa localkunapi hinallataq kikllukunapi. Wakin kanqa qullqipaq, wakintaq mana qullqipaq, munaq munaq runakuna yaykunanpaq. Aswan sumaq raymikunaqa qhawasqayman hina kikllupin karqa. Chayta qhawaykusunchik. Hola, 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 hola. Ok, hola. Hola. Paqarinnintataq Pascua Toro karqa, aswan riqsisqa Jala Toro sutiwan. Ichaqa kay wataqa manan imapas karqanchu, yanqapunin suyarqanchik yaqa tukuy punchaw. Chayllam chay wawqi paniykuna tukurapunchik. Kunanqa kay kanalman aylluchakuy, hinallataq huk laychata quykapuway. Atispaqa qillqaykamuy sumaq kasqanta imayna kasqanta.